Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Diyos marina hapon po sa indong mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa siimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po iyo ang ikaanom na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mass intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat for the gift of life of Melody, kahagadan kan Marino family, for the gift of life of Kathy May and Anthony, kahagadan kan Espeño family, for birthday blessing to Savior Bo, kahagadan kan Bo Sarza family. Pasasalamat man sa kahagadan kan Sadile family, ni Jenny Matthew Balyaran, Jonathan Ranyada, Perez and Lucido family, as in Esquivel family. Espesyal na kahagadan for successful and fast recovery from operation of Maxine Severo, ni Cesar and Jo Severo. Espesyal na kahagadan man ni Rachel Ann Moran. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Kalag ni na Eduardo Sr. as in Lydia, dulot kan Sadile family, kalag ni Eli, dulot kan Bailon family, kalag ni Carlo Vicente, dulot ni Twinkle Neptuno, kalag ni na Eduardo Sr. as in Lydia, dulot kan Luna family, kalag ni Luis, dulot kan Olaguera family, kalag ni Vicente as in All Souls, dulot kan Abion family, for death anniversary of Rosario as in kalag ni Severo, dulot ni Irene Palmes, mga kalag ni na Jesus, asin Siriaca, Ronald Joseph, Locaria Sr. asin Felisa Sr., dulot kan Cano family, kalag ni Josefa, dulot kan Mayor family, kalag ni Eddie, dulot kan St. Agnes Batch 1965, asin kalag ni Adelardo, asin All Souls, dulot ni May.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asinawiton niya to an awit sa pagpuon. Punan niya tuan sa tuyang Santa Misa, sa ngaran ka Ama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo kagulang danta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka bos, mga tugang. Maray na hapan man po sa Indo Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos ng Elesa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at uninungan, sa mga taong marahayan buo. Inoong mawika, inugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka na kulamong kamurawayan, pagurang na Diyos, alin langit
mamibig kita. O Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay, tuguti kami hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok, huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kad Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahiling nin bendisyon sa tawong nagsasarig sa Diyos, asin maldisyon sa tawong nagsasarig sa iyang kapwa. Ang Diyos iyo ang pailihan nin tawong tunay na nagsasamba, asin nagtutubod sa iya. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Eremias. Nagtaram ang kagurangnan, kukundinaron ko ang tawong minatalikod sa ko, asin minasarig sa iyang kapwa. Sa kusog nin sarong tawo na magagadanon. Arog siya sa sarong sadit na kahoy sa disyerto, na nagtatalubo sa alang na daga, sa maasgad na daga, sa mayo na nin ibang nagtatalubo, mayo nin marahay na mangyayari sa iya. Alagad bibindisyonan ko ang tawo na minasarig sa ko. Arog siya sa sarong kahoy na nagtatalubo arani sa sapa, na ang mga gamot pasiring sa tubig. Daiini nagtatakot sa pag-abot kan tiginit. Hulita nagdadanay na berde an sa iyang mga dahon. Mayo ining kakahaditan kung mayo nin oran. Padagos ining namumunga. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tawo na dai nagsusunod sa hatol nin mga maraot, na dai nagsusunod sa arog nin mga parakasala, o dai nakikisumaro sa mga dai napapahalaga sa Diyos. Alagad ang sa iyang kaugmahan, nasa katugunan ning kagurangnan, ini aldaw banggi niyang pinag-aadalan. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Siya siring sa sarong kahoy na nagtatalubo, sa katahaid nin tubig na nagbubulos, na minabunga sa tamang panahon, asin da inaaalang ang mga dahon. Minauswag siya sa gabos niyang gibo. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Alagad bakong siring kaini ang mga maraot, siring sinda sa ata na pinapalid kandoros. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Huli taaram ning kagurangnan andalan kan mga matanos, alagad andalan kan mga maraot mapapahamak. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. An pagkabuhay liwat, iyo an basehan, kan pagtukdo manunggod kay Jesus. An pamumuhay bilang mga Kristiyano, asin ang pagkakaigwanin halaga kan pagtubod niyato sa Diyos. Himateon niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ngunyan kung si Kristo ipinaghuhulit na binuhay liwat, paanong makapagsabi ang iba sa Indo na mayo nin pagkabuhay liwat ang mga gadan? Kung ang mga gadan da ibinubuhay liwat, si Kristo da iman binuhay liwat. Kung da ibinuhay liwat si Kristo, sayang ang sa Indong pagtubod, asin yaon pakamungunyan sa saindong kasalan. Kung siring, napahamak ang mga nagadandyan ki Kristo. Kung para sa nasabuhay na ini ang satong paglaom ki Kristo, kita na ang makaheherak sa gabos na tawo. Alagad ang totoo, si Kristo binuhay liwat sa mga gadan bilang patotoo, nabubuhayon liwat ang mga gadan.
Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglugsot si Jesus kay Basinda, dangan nagtindog sa sarong patag na lugar. Yaon duman ang dakul niyang disipulo, sagkod ang kadakol na tawong harale sa bilog na Judea, sa Jerusalem, asin sa Tiro, sa Kasidon. Mga syudad na nasa tampi nin dagat. Hiniling ni Jesus an sa iyang mga disipulo, asin nagsabi, paladan kamo mga dukha, huli ta sa indoan kahadean nin Diyos. Paladan kamo mga nagugutom ngunyan, huli ta babasugon kamo. Paladan kamo mga nagtatangis ngunyan, huli ta magingisi kamo. Paladan kamo kung kinakaungis kamo, isinisikwal o minumuda nin mga tao, asin pinapakaraot an ngaran nindo huli sa aki nin tao. Magugma kamo sa kamaglukso sa kaugmahan, kung iyan mangyari, huli tadakula an balos na natatagama sa indo sa langit. Siring man kayan ang ginibo sa mga propeta, kan sa indang mga ginikanan. Alagad, herak man sa indo na mga mayaman ngunyan, huli ta nagkamit na kamo nin kaginhawaan. Herak man sa indo na mga basog ngunyan, huli ta magugutom kamo. Herak man sa indo na nagingisi ngunyan, huli ta magmumundo asin magtatangis kamo. Herak man sa indo kun inuomaw kamo kan gabos na tawo, huli ta siring man ang ginibo sa mga bakong totoong propeta kan sa indang mga ginikanan. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, minaselebrar kita ngunyan kan liturhiya kan para sa ikaanom na Domingo kan ordinaryong panahon. Siguro kadaklan sa satuya, pag nadangog niya to ang tataramon na paladan, o kaya nagpuun na ining refrain kang mga paladan, paladan ng mga dukha, paladan ng mga nagugutom. Siguro nagigirumduman niya to, garing ngayon nahiling ko na ini, garing ngayon nahiling ko na ini, kanaku aki pa, nadangog ko na ini. Siguro, kadaklan sa satuya, o nibasa sa tuya, nahiling na ang mga tataramo na ini sa sarong frame, o kaya man sa sarong bookmark, kang sultero pangayaw, kang daraga pangayaw ko, Father, nabasa ko na iyan. O kaya nakakaagdo man sa sarong pader kang simbahan, kasabay so 10 Commandments, asin so mga pagirumdom, pag naglalaog sa simbahan. And when we read these words very casually, we find them very comforting. Magayunon sa pagmati. Siguro sa day niya ito, pagkadangog marhay, kay ni mga tataramo na ini, ang tigo para ulit asa ng tataramon, iyo ang tataramo na paladan. We hear the word blessed again and again. And we feel like that. Now, matian niya to na paladan, palan ako. Na paladan, palan kami. We often hear these words, pero sa version ni St. Matthew. Itong version ni St. Matthew, hali ito duman sa sermon ni Jesucristo sa bulod. Asin itong version ni St. Matthew, medyo sanitized, medyo spiritualized.
Kasabi naman ni San Mateo, tama mananggad, palad ang mga dukha sa espiritu. Palad ang mga nagugutom asin napapaha sa katanosan. Pero kining kay San Lucas bako, paladan ang mga dukha, period. Paladan ang mga nagugutom, period. Iyo ini ang pinagpapatid-atidan sa tuya ngunyan. As in, if we are really listening, this reality should trouble us. If we are really paying close attention, these are actually not words that are somewhat comforting. Rather, these words challenge us. These words force us to ask difficult questions. These words compel us to keep becoming those who are living more closely to the kingdom of God. So nasabi niya ito, may mga signifikanteng pagkakaiba itong version ni Saint Matthew as in ining version ni San Lucas na sa tuyang nadangog sa ngunya na hapon. Anong pagkakaiba ninda? Enot, Luke does not talk about the poor in spirit and those who hunger for righteousness. Para kay San Lucas, nag-a-address si Jesucristo duman sa talagang gutom, physically. So nagkakalam ang sikmura. Sa pobre. Ang pinagsasabi din ni San Lucas are the realities of poverty and being disenfranchised. As in, pinagsasabi ni San Lucas, bako na garibaga kastigo sa pagkakasala, bako. Saint Luke presented this not as realities that deserve pity, kundi pinagdidescribe ni San Lucas ang mga sitwasyon na kung saan nagrarani ang Diyos. Mga tao na kung si Isay rinaranihan kan mahal na Diyos. Pangadua na pagkakaiba, si San Mateo, he tried to list down blessings. Ining si San Lucas, pinagmamatch niya igwang blessing sa enot, paladan, pero after a while, igwa manin herak. And again, this is a hard stuff. Especially because Luke is talking about real things in our lives and in our economy. Blessed are the poor, blessed are those who are hungry, woe to you who are rich, woe to you who are filled. Siguro kung binabasa niya ito, mapapupundo na kita duman. Nyata tagaribagad uncomfortable kita digdi because what actually happens pag nakakadaog kita nin mga passages hali sa Biblia na mga arog kaini, similar to what happens when we hear other stories where Jesus talks about money getting in the way of faith. Nagpupuon man kita na maghapot kung sa ingaya hangganan, paano ngay masabi na ako mayaman, paano masabi na ako pobre? How much is too much? How would Jesus define rich? Pag igwan na nga akong 70,000 sa bangko, mayaman na baya ako? Pag nagsasahod na akong more than 40,000, mayaman na baya ako? Pag igwa ko nagkapirang lote, asin nindaga, mayaman na baya ako? Kung nasa kuyang harong ay 3-story, may basement pa, mayaman na baya ako? We talk about how if we gave everything away and we would be among those with nothing, makrear ngayon kami nin problema, magiging dependent ngayon ako sa iba. Bako ngayon si Jesucristo, He relied on the hospitality of others. Sa Ebanghelyo ngayon, bako ngayon nagbibisita si Jesucristo kay Santa Marta, Maria, sin Lazaro,
tangani na duman makikaon. So somebody needs to own a home. Somebody has to have an income, tangani sa nang marisibin niya to, ang kadakol ng mga Jesus sa satuyang kinaban. Bako? Bako ngaya, Father, mas mayaman ngayon sa kuya ngayang neighbor, mas dakula ngaya ang harong kay ito, mas dakula ngaya ang TV. Si Aro ngaya kaini mas mayaman, so for sure ngaya, pobre ako. Igwada kay Tonin mag-irina, bisita duman sa banwa na kung sa'y nagdakula, so sa indang ina, asinahiling, so harong na pinagdakulaan kan sa indang ina, duwang aki, sabi kan aking babayi, 7 years old, sa dayuton pala ngaya mama, so harong nindo ka ito. Pero sabi man kan 13 years old na aki, actually ngaya, bako man ngaya sa day suharong, naka-star sa nakitangunyan sa mas dakula na harong. Pero ngaya kung hilingon mo, an harong kan ibaman na mga tao, parehas ngaya kang harong ni na mama kasadit. Into this conversation, such as this one, come the words of Jesus, "Blessed are the poor. Woe to you who are rich." May tendency paano kita na minsan, we try to spiritualize these things. We can explain them away by finding someone richer, by whose standards our choices are modest. We can even point out all the good deeds that we do and the ways we give and help those who are in need. Kung paano niya to pinagiheras ang blessings niya to sa buhay. But what happens if we really struggle with these ideas? Nakita ba ng mga tao, we want easy answers. Muya niya to, klarado. Pirabaya nga ya, Father, na annual income dapat na masabi ta na nasa kategory kita nin pobre o kaya mayaman. And if we are identified as rich, at least we know. If we want to believe that Jesus was actually talking about our relationship with things and our values as they align with the system of this world, then maaraman niya to at least kung saan kita. Where we classify as either rich or poor. Kapag sinabing pobre, paladan ako. Pag sinabing mayaman, herak sa kuya. Iyo ba yan pinagsasabi kay ining ebanghelyo sa ngunyan? But what if it is not that easy? Paano ko nan punto ni San Lucas, bako tangani na i-divide ang mga tao sa mayaman as in sa mga pobre? Bako na i-divide ang mga tao na paladan as in mga may herak o kinakahirakan? What if the point instead is to give us a pause and to give us the opportunity to ask hard questions about whether or where our loyalties lie? Kung ano ba yan sa tuyang priority sa buhay and how we are helping or hindering the coming of God's kingdom. As in iyan, dipisil iyan. Dipisil ini sa mga tao kay ito, for sure dipisil ini sa mga tao sa ngunyan. Why? Because we live in a time when the common values are focused on accumulation. Pag dahiling niya itong mas dakula, mas maray ngaya iyan. So pamangkin ko,
one time dyan kami sa Rong Mall, as in gusto niya pagbakal din kawatan. Sabi ko, tama na ining saday, gusto ko ngayon sa dakula. Tapos kaklase ko ngaya, dakula so araw kaya nakawatan. We want to show something to show for our hard work that we have done. We only want to present our happy and successful selves for the world to see. Sa Amerika decade to, back in the 1900s, ang average size kanharong is 1,326 square feet for a family of 5. Sa presenteng panahon, ang average na harong sa Amerika daa is 2,430 square feet for a family of 3. Mas dakul daa ang garahe na pinapagibo sa Amerika kaysa sa one bedroom apartment. Sa social media, kung hilingon niya to, pinagpepresentar niya to ang sa tuyang sadiri, kung ano ang mga bagay na proud kita. Only the things to be admired. Kaya nga ni baga, pag nahiling mo ngayon sa imong madiho, nagpicture na nakariban, masunod na Domingo, mapariban-ban daw ngaya ako. Nahiling mo sa klase mo na may braces, ano daw ngaya, maduman ka na, ano daw ngaya ang braces? Nahiling mo sa imong padihon na may bagong gulong sa iyang motor, mahilig ka kang mga review, ano daw ngaya ito, kipadi? Suddenly, we find ourselves in a place where the values of this world so easily overtake the values of God's kingdom. Imahina ron nindoan sa rong mag-agom, for example, they made a deliberate choice to live in a smaller home and to own one car. Imagine nun nindon, yata masaday ang mas pinipili nindo. Pwede man ngayon kamubagaw na dakulang harong. Siguro kita, pagkatapos kaining Santa Misa, di man kita mauli, asin maisip na, sabi ngayon ni Father, dapat ngayon sa day na harong, ano lang ipabakal tanay ning harong ta? I'm sure pag nagbalik kita sa tuyang mga harong, mahiling kita sa tuyang mga cabinet, ma-realize niya to na sa masunod na semana, pararehas man giraray na badoan sa tuyang suuluton, asin sinakong bado ang day man niya to nagagamit. Siguro, parehas man kay itong sarong estudyante na gusto magkaigwanin brace, mapost man giraray kita sa Facebook, asin ma-hashtag kita na blessed. We, like so many others, we live in ways that support the values of this world. Pero halat, for this afternoon, we just imagine of living in a community willing to ask the hard questions, not in order that we can feel guilty about what we have, but in order that we can have real and sincere conversation about our priorities, about our rootedness, and what our faith really means in our daily lives. Ining mga sinabi ni Jesucristo na herak, they are not meant to cut us off from being part of God's community, but they are to remind us of the obstacles from distractions to arrogance to missed opportunities for generosity that so often get in our way. Tapag paparaisipon mo sana kung mangguraan mo itong gulong sa motor, di mo na nahihiling sa imong kapwa na nangangaipo.
Kung maparahilingon mo sana ang sa imong isip sa bilog na semana na mapariban ako pagabot kang Domingo, di mo na mahihiling ang ibang tao na nangangaipo. Kaso sa imong dream, subuhok mo. So this is what is being reminded of us this afternoon. Kay daa, iwang sarong professor na nagapot sa sarong tao na taga Denmark. Kung i-research nindo sa happiest place on earth, happiest people on earth, usually Denmark ang mga maluwas dyan, ang pinaka-enot. So, igwang sarong professor na naghapot sa sarong Danish or Dane na tao, sabi niya, bako ngaya ka mo ang pinaka-maugmang tao sa bilog na kinaban? Sabi kay itong babae, actually, it is not about happiness as we tend to think of it. But it is really about contentment. So statistics na nagsasabi na ang Denmark, iyo ang pinaka nasa inotan sa listahan, are about being content. About knowing when we have enough. So what if, kung hihilingon niya to ining mga pagbasa, ining ebanghelyo, as inaputon niya to sa tuyang sadiri, what does it mean to be blessed really? What if being blessed is not about accumulation? What if being blessed is not about bigger and better and newer and nicer things? What if it is not about pressure to always succeed? What if instead, being blessed is finding security in God's love? What if being blessed is about living with enough so that we have more to share to others? What if being blessed is about looking in the eyes of our Lord and seeing that we are and what we have is enough? Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, kita gabos. Nagtutubod ako sarong Diyos samang makakamhan, Kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, pugtong naaki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Nakasabot kan mga pag-alaman nagikan sa pagsarig sa mga kinabano na kaumahan, itaas tan sa tuyang puso sa maludok na pagpamibi sa Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging mapangyaring tanda, kandalan, pasiring sa kaugmahan, asin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na Nanyugan yuga sa mong pamibi.
Tanganing makanood kitang magsarig sa mga espiritual na pagpapahalaga na nakakapauswag kan sa tuyang pagkatawo, bako sa mga material na rugaring na nagpapahurasa sa satuyang kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day niya to pagsarahan ang satuyang puso sa mga daing sukat, kundi magsanggawad kita sa kapwa sa pagwaras kan nakakapaomay na biyaya ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyade, makamati kan mamumuton na pangatama ni Kristo huli kan pagmakulog kan sa indang mga katuod, asin kanatad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo, asin katuod, maugma, sa katuninongan, asin kapahingaloan, kaibaan kagurangnan sa langit nun nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Langit nun, Ama, gibwa kaming maninigo sa imong pangapudan, warasan sa mo ang biyaya na isabuhay mi, sa tataramo na sinsagibo an sa imong tugod in pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dinudulot niya mo ang arak asin ang tinapay, nganing maging kakanon, inuhay na mayong ka sa Hakun mo kagurangnan, ang samuyang dulot ngunyan, tandakan samuyang pagkamot, sasaimo asin sa kapwa. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ining pagdulot, maglinig, asin magbago sa mo, dangan maging burabo din kabayadan, na daing gasagkoran para sa mga nagsusunod, kan sa imong kabutan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhadadaing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami arwal daw, kan mga bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Tigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan, kaya kaiba, kan gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga uwan, ang langit asin dagat, panukat sa imo, kamurawayan,
nangarangkan kagurangan. Sana, sana sa kaitaasan. Sana, sana sa kaitaasan. Sana, sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabot nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, nangani para sa mo maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwas siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganyan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sangkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan ka ng mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Manyamo na yaon sa langit, paganalunan ngaran mo, magdatungan kahapon
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Heso Kristo. Ulita sa imong kahadean, asinan kapangyarihan, siring mo ang kamurawayan, sa mga Heso Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigwa, na siya patuninong asin makaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kairaki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kairaki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
sakramento nagdadanaw sa pagpatalingkas sa muksat kasalan. Tandakan marunong ipa. Luhod po ang gabos para sa pamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayan mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katulinongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa god paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan kami nagkakan, kan malangit nun nakakanon, namimibi na danay kami magmaot kay niman sana, nahuli kayan kami tunay na nabubuhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pukaw po ang gabos para sa mga announcements. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 40,630 and 85 40,630 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 4,090 pesos and 15 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 10,596 para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Available naman po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Sa maabot na February 21, magkakaigwa po kita ng pilgrimage of 7 Jubilee Churches. Sa maabot po, mag-iba, magpalista na lang po sa opisina kan parokya. Ang pagpalista, sagod lang sa February 19. Iniimbitaran man po ang gabos na maawot mag-intra sa sarong bangging pag-urugma. Ang Katiwala 1008 community magkakaigwa po nin Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na February 28 sa Albay Astrodome. Asin ang ticket available po sa opisina kan sa tong parokya. Maawot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 20,000 pesos,
1,000 pesos, duwang 900 pesos, tulong 500 pesos, 400 pesos. Claire Borromeo, 500 pesos. Rose Angela Reliama, 500 pesos. Asin kan devotee, 300 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon po.